luban pawl ih thu kha thuk tuk in an ruat ih agenda sungah tawi famkim te hitin an langter tikah mipi hrangah khan khan simrel ding, rel vipi ve ding kha zianghman theih ban ci si ve lo cu. Cutikah thu kan rel tlang tikah cun nan lungkim maw, ziangtin nan ruat ve kan ti si le kha mipi hrangah cun cun kan khuaṭong si le cun arlu tunnak bang te aw, arlu fun sakmi vekin kha ti ok ok ak ak ti kha herkual rero kha si mai. Netabik ah thutheitu nih khat nih a cutin siseh ti la, aw kan lungkim kut thlir kha si mai, lungkim ve ka tho khan ti rawng kha si. Ziang ruangah tho khan ti ta, ziangman thu la tampi thei thei la ti aw. CBANA BM meeting 2026 Atlanta Chin Baptist Church ih tuahnak ah CBNA pengpi sungih rinsanmi pa le pawl nan zapi parah upatnak ka lo pek. A ruang cu tuikum hi nikhua ṭha lo hi tuk lai caan ah hin, hi kan pengpi rinsanmi pawl sukso feh a vaknak in an harsat pang pei maw aw ti hi nasa takin ka thinpangpi ve. Dawr tampi, company tampi nikhua ṭha lo lai ah an cawl tikah hin, kannih CBNA ram sungih upa pawl hi te pakhatkhat an can sual pang pei maw, tlung thei lo, lamzin lakah tang te an um pang pei maw ti hi keimah pulpak tein hi ka ruat ve nasa. Asinain Pa Pathian a ṭha ih nan thuruah thiamnak le nan khuakhan thiamnak parah Pathian ih lam a hruai ih a ṭha bik ih tluang tein nan ṭheh suak thei ti ka rak thei ih ka lungawi zet, upatnak ka pek hrimhrim a si ti kha a sim ta ka duh ih, a phat thunak ah cun CBNA thu thawn pehpar nawn loin a dang pakhat. Meeting timi hi a thupi maw? Mi hrekkhat cun meeting hi thupi lo zet ah an ruat ih, nanmah tein rel mai uh, nan relmi kha kan lungkim ve mai, a ṭha ko ding ti rawng kha ki ziangman lo ah an rel men. Mi hrekkhat cun meeting ih thupitnak kha an thei suak ngai ih ṭha tein an tel ve. Sile ziang ruangah meeting hi a thupi a si? Pawlkom pakhat siseh, a kawhhran pakhat siseh, association pi khal siseh, mailam ih ke kan kar dan ding pawl kha meeting sung phiatchiat ih relmi kha a si ṭheu. Meeting ih kan relmi kha a ṭha lo pi kan rel suak ngah a si le kha kan fehnak ding kha zin ṭha lo, tiah mipi hrangah, kan association pi hrangah a ṭha lomi kha a si pang thei. Cuvek um lonak ding hrangah thuruat tlang hi a thupi rimrim. Asile ziang ruangah mi tam sawn, mi hrekkhat nih meeting hi an tel paih lo ti si le kha thu an ruat paih lo. Cutikah thu an ruat lo nunu cun meeting thurel tlangnak ah khan kha anih cun rel ding an nei ve nawn lo. Mailam ih hohatu pawl ih nan lungkim maw, a ṭha maw ti si le, a ṭha lungkim kut thlirsaktu le a ṭha ti autu lawng kha an cang tikah an hrangah khan kan nin um ah a cang mai. Cucu ziang ruangah ti si le kha, hi association maw, kawhhran maw, pawlkom pakhat khat hrangah khan khan thu a ruat lo ruangah a si ṭheu. Kawhhran pakhat ah, pawlkom pakhat ah, association ah luban tihnu ril nunu cun cun thuruat ding hi a si rimrim. Hi kan kawhhran hrangah, kan pawlkom hrangah, kan pengpi hrangah tiin hin thu hi ruat ding ih ṭuanvo pekmi kan si ruangah thuruat ding hrimhrim kan si. Kei cu chairman ka si lo, kei cu pakhat khat ka si lo, tiin khan um ding si lo. Hruaitu sungih hrilmi si phawt ahcun chairman ihsin thawk member kan zate in khan thu kha ṭha tein kan pawlkom hrangah a ṭha, a sia, ziang thil a cang thei ti kha ruat ding a si rimrim ti khal kha kan ngilh lo a ṭha. Cuvek pawl kan ruat lo tikah meeting kha kan tel lonak kha a si ṭheu, kan daithlangnak kha a si ṭheu tiah cuvek thu ruat ding kha kan paih ding hi a si. Kan hnaṭuan khal a si rim. Cu ṭheh len, ziang ruangah meeting hi hrekkhat nih an tel paih lo ti si le, ki pengpi maw, asilolen kawhhran maw, pawlkom ah hin luban rilmi pawl nih an thuruahmi lawng kha cuih thurelnak khan kan nungter, tlamtlingter kha an duh ṭheu ih midang ih ruahnak ṭha pekmi kha an pom thei nawn lo cu. Kan mipi sung khalah ki thuruat thiam, nasa tak ih hi kan pawlkompi hrangah, kan kawhhranpi hrangah tiah nasa tak ih sunzan ih thuruat ve paih kha tampi an um. Cumi pawl ih ruahnak ṭha kha lak paih lo ih hruaitu pawl in kan ta cu hitin so khaw ti rak sim rero kha khat lamah pawlkom a fekter lo, a pitling a ngetter lo. Pawlkom pakhat ih luban ih rilmi pawl khal in kan ruahnak idea hi pawlkom hrangah, hi kawhhran hrangah ti, hi association hrangah ti thu kan ruahmi kan idea pawl kha meeting kan tuah hlan ah hin mipi hnenah sim than ding a si rimrim. Ti agenda kan tuahmi hi cu tawi famkim te kan rak nganmi si cu, cumi kha mipi nih ziangtik hmanh an fiang thei lo tiah. Cutikah pawlkompi cang sin ta cun kan duhmi pawl kha ki tawi famkim si hlah seh, a ṭul si le sau deuh in simfiang phah in kha meeting kan tuah lanah mipi pawl hnenah tu association si le pawlkom dangdang pawl hnenah khan kha cuih thu la kha than cia, sim cia ṭul. Cutikah thu ruat ding kha tampi an ruat thei ding, an share ding i kan pawlkom thu la ziang pawl kha an zingzoi an share ding i cutikah thil ṭha tampi an ruah suak thei ding. Cuti si lo i luban pawl nih thu kha thuk tuk an ruat i agenda sungah tawi famkim te hitin an langter tikah mipi rangah khan khan simrel ding, rel vipi ve ding kha zianghman theih ban ci si ve lo cu. Cutikah thu kan rel tlang tikah cun nan lungkim maw, ziangtin nan ruat ve kan ti si le kha mipi rangah cun cun kan khuaṭong si le cun arlu tunnak bang te aw, arlu fun sakmi vekin kha hi ok ok ak ak ti kha herkual rero kha si mai. Neta bik ah thutheitu nih khat nih a cutin siseh tila aw kan lungkim kut thlir kha si mai, ka lungkim ve ka tho khan ti rawng kha si. Ziang ruangah tho khan ti ta, ziangman thu la tampi thei thei lah ti aw. Cu ruangah a cang thei tawkin association pi ah siseh kan thu pawl kha a ti sik ti pungsan phah lo in kha general meeting pi maw si lo len khi pawlkom meeting pipi tuah lanah khan pawlkom tinkim ah khan kha hrilhfiah lo in khan sim cia ding. Cutin si le kha kan thuruahnak kha a ṭha bik kan suah thei ding. Cutikah meeting kaitu pawl kha a kannih cu mipum kai kimnak kan kai ve menmen, luban pawl i thurel cia lungkimpi ding lawng kha kannih cu kan feh a si ti hrawng khan kha meeting hi mun tampi ah hin hi an rak um cu. Khat lam ah cun cu a si ve ngai cu tiah cu vek pawl um lonak ding hrangah luban rilmi pawl khal in a meeting kan tuah lan ah hin nasa tak ah kan idea pawl kha mipi pawl famkim te theiter hmaisa kha a ṭul. Cutikah meeting pi kan tuah tik khalah ziang a ṭha, ziang a sia ti kha ṭha tein kan rel tlang, kan rel ve thei tlang ding tiah cutikah pawlkom rang khalah thil ṭha tampi a suak thei ding. Tite kha a ṭul lomi ka ṭong ah mi khal um pang men thei nan, asinain hi vek te hi a meeting hi a thupitnak te kha tampi sung ihsin a ka ti ban tawk te ka rel ve mi siseh la ka lungawi.